немес, Миша, айым, бой, айым, севен. Hello, my name is Ольга. I am girl. I'm six. Hi, I'm Алибек. I'm boy. I'm six. Hi, I am Анар. I'm girl. I'm seven. Hello, ой, менің аттым Бота. Мен үштемін. Сәлем, менің аттым Миша. Мен ол баламын. Мен жетідемін. Сәлем, мен менің аттым Ольга. Мен қыз баламын. Мен алтыдамын. Хай, ой, сәлем. Менің атым Әліпбек. Мен ұл баламын. Айым, ой, мен алтыдамын. Ха, сәлем, айым Анар. Менің атым Анар. Мен қыз баламын. Мен жетідемін. Hello, children. What's your name? My name is Алибек. My name is Анар. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Аттарың кім? Менің атым Алибек. Менің атым Анар. What's your name? Hi, my name is Алибек. What's your name? How old are you? I am Uni. I am eight. How old are you? I am six. I am boy. This is Uni. His age. Hello, Uni. This is Anar. She's girl. She's seven and this is Bota. Сенің атың кім? Сәлем, менің атым Алибек. Сенің атың кім? Сенің жасың қаншада? Менің жасым жетіде. Менің атым Муни. Мынау Муни. Бұл алтыда. Бұл ұл бала. Мынау Анар. Ол қыз бала. Оның жасы жетіде. Ол мынау Бота. Тон. His boy. His sex. This is Алуа. She's girl. She's five. This is Сәуле. She's girl. She's eight. This is Кирилл. His boy. Nine. Мынау Антон. Ол ұл бала. Оның жасы алтыда. Бұл Алуа. Ол қыз бала. Оның жасы бесте. Мынау Сәуле. Ол қыз бала. Оның жасы сегізде. Мынау Кирилл. Бұл ұл бала. Бұл тоғызда. Кім деп қалай айтамыз? Hi, hello. Дұрыс. Атыңыз кім деп қалай сұраймыз?
What's your name? Жасыңыз қаншада деген қалай болады? How old are you? Мынау үнжу деп қалай айтамыз? This is үнжу. Ол қыз бала деп қалай айтамыз? She's girl. Ол ұл бала деп ұлдарға қалай айтамыз? He's boy. Мен қарақатпын деп қалай айтасың? I'm Қарақат. Мен қыз баламын деп қалай айтасың? I'm girl. Мен тоғыздамын деп қалай айтамыз? I'm nine. Окей, седан пыз.